tatou oli oli a Yesu. Ua no whanai, ua whaola mai, i le nei tangata moli mau. Na whai Yesu mana i le pongisa, e tatau le oli oli a Yesu. E tatau le oli oli a Yesu. Oli oli e tatau le a Yesu li a Yesu. Fai le talafi ya fia. E ua maua le Mesia. E tatau le oli oli a Yesu. Lau fionga le suitofia ma le masiofo, lau fionga le palemia ma le kapeneta, lau fionga le whamasiusi ma le vasenga o whamasino, lau fionga le whongfitalai ma le mamalu o le palemene, le paia mawalunga i le ainga o Salevi, whaururunga ma e mautofi e kare CSS, tu mua mapule i tu au malatau ainga ritai ma le waafoniti, ainga ma latou tama ma o latou ainga. Ili watu ilei tu le motu lau fionga le likovana ma lau kapeneta, lau fionga le li whamasiusiri ma le vasenga whamasino, lau fionga le plestene ma le paia maulunga le senate, lau fionga le whongfitalai ma le fono whaipule, fio sua ma le vai whenua foma i tu langi tu au ma latau sa ole ma sa le au mua ma le lau niu sa lua ma upu ia te ole whalenga fulu, fio mai tui manu o le la au na amotasi, whaatui o le motu, o le tama le malo, fio le nofo a maupu ma o le vai mangalo, la la tai le mamalu o to o le fale ula, te waitu mo tau tangata ma upu ia te o le manu tele, o pa ia sa wo o ia o Samoa. La unga o le kerisimasi, matua, mawalalo, loto mawalalo, wha mawalalo. A ta pena se launga mo le kerisimasi, e te whiri mai le tele ma le ano no i o whi au ta ua, whasino i le aso kerisimasi. O whi au nei o le kerisimasi wa au whiasiasi i ai, mawalalo, loto mawalalo, wha mawalalo. E mawalalo Iosefa po Iosefo, Malia ma le tama le awhanau mai, i le fua tangata, fua le tausu o se mea e api ai. O atu le fale fai mai ua tumu, o atu le fale fai mai ua le awanoa. Ma fato a maua le api i le fale o manu, lea na whana ua Iesu. A fai o le atua e a fua mai e le fe au fisosoai ma le pui o Iosefu. A fai o le atua e a fua mai e le tofi o Maria o le tina o Iesu. A fai o le atua e a fua mai le fe au whaola Iesu. E au fo i ona tātou whapea o le atua na tongia Maria ma Iosefu. Ona o ni tangata whatau waa. A waa le tūlanga whatau waa e wha maalo si ai le fe au whaola Keriso. Ona e le wha moe le ngā luenga whaola i mamalu po le tele o tupe. I liu mai le loto mawalalo, e le ai ma se moli mau i tusi pa ia, o iai se mui, se whaasea, po se whetua Iosefo, po Maria, ona ua mele mai fale sa iri ai so la api. Le ai fo i se mui, ona ua pau le fale ua noa, o le fale o manu. O le moli mauola lea, o le loto mawalalo, o le talia ma le fia, o le awanoa ua maua. I le mata upo le wha mawalalo, le amata mai la utala i se whanotanga sa au awai talua nei. O le mata upo au tua le whanotanga o le tula whano, le mea miotonu, ma le awhaina o le tau. Sa au si mai se whai upu mai le lau ngā kātina le maturiaga, sa whai se whanotanga i roma ia me o le tausanga nei. Whai mai a ia. O le whaafita auri o le tau e mafua mai i le fuao, whau malo, ma le whaaloloto. E mafua ona ua fia atua le tangata.
ua fia pule siri le tangata i le lalolangi. Ai ua le fia au nā le tua. O le tausi mea ma le leo o le lalolangi. O le mea lofa le tua. Toi fai mai le ari kātina li vanga nā. Ua wha maua lalo le tangata. Maia tau ave ma le wha maoni lana matafa ioi. O ia o le au nei tausi mea ma pui le mea lofa le tua. Ona whato a maua leo le fofo o le whapita uni. O le wha maua lalo le wha asino upo le tuspa ia. Lua no fo i ngā tupu ma tau pui fitu fo ye upu sfurfa. A whai wha maua lalo lo unu. E ua ta ua i lo ingoa. Ma o latou te talo ma sa ili a te au. Li uese o latou wala leanga. Ona au whaalongo ai lea mai le langi. Ma wha mangalo ia latou ngasala. Ma wha o laina lo latou nuu. Ua silinga le tangitu ia tu valu ma toke lau. Ua amata ona lo fia lo latou lau ele. Ua silinga le wha manatu o amatou nei au au toutai au. Ua silinga i li poti mai ai a sainisi o loo tō lau mai ai le mawhatia o loo fau mai. Mai au ina whano ai le lalolangi. A ua whaatalinga tuli ma tā waso tangata. Talu ai le tu ina nau i le pule ma le profiti. Ua atu lasi fono whaale kalesia, whaale malo, whaale whaalapoto ngā le lalolangi. Ai pangale e furinga tā le fuao, le whao malo, ma le whaaloloto. Tātou te le whaavai vai ai. Tātou te talo whaanau ina i o tātou maua le nganga whaamaua lalo. Ai maise i le vai tau le kirisimasi. Wa tātou te maua le nganga o le whiau le maua lalo, ma le loto maua lalo, ma le whaamaua lalo, i le tala o le kirisimasi. O le maua lalo le tātou te mauai, pei ona whai mai kātina le maturiaka, le nganga whaafetai e a fua mai ele ori. Awai le tele o taimi tātou te apo ma whaataua mea tātou te le maua. Ai ngalo iai tātou le mātango fie, le mawhanawhana o le mawhutanga, le fia o lo maua le ola, ato ai ma le tele o mea lofa, o lo whai mai le tua, mo i tātou. Tātou pe pese ma le oli le pese, wa tatau le oli i a Yesu. Fai le tala fia, e wa maua le masia, wa tatau le oli i a Yesu. O le whaavai o le tātou lotu kerisiano, o le whaatua e mau, ma le whaamoe e le mawai. Tātou te whaatua o le kerisimasi, o le whaamanutunga, o le whanau mai, o le whaaola. Ma o le whaatuanga le nai whafoa mai ai le whaamoe, o le kerisimasi, o le whaailoilo mea le lei, le whaafawina, ma le toe fuataina, manuia le kerisimasi. The first task in preparing a Christmas address is identifying a focus. I have chosen to focus this year on the theme of humility. The humility of Joseph and Mary in the humble setting of Jesus' birth are central to the message of Christmas. Joseph and Mary had no great status or wealth in society. When Mary was heavily pregnant with Jesus, she went with her husband to visit his family in Bethlehem. When they arrived, they searched for comfortable lodgings. They went from place to place, and each time were told there was no room, except for a lowly stable in one of the inns. Without sign of grumble or ungratefulness, Joseph and Mary accepted the stable and shared their lodging with domestic animals. How many of us would accept such accommodation, let alone with grateful hearts? The story of Jesus' birth offers us many different measures of humility. It was not by accident that God chose Mary and Joseph to be the parents of Jesus.
It was not by accident that Mary gave birth in a stable. With this story, God teaches us that humility starts at home, that the first teachers of humility are parents, and that humility comes from appreciating humble beginnings and the knowledge that we do not need material riches to survive and be happy. Humility is about a simplicity of heart and deeply grounded and unselfish sense of goodness. Such values are divinely ordained and essential to life and to understanding and finding vision and redemption. This year, it has been imperative that we focus on the world's attention on doing something real about the negative effects of climate change on our small Pacific Island nations. Last month, I attended a Law, Ethics and Responsibility Symposium held in the Waikato Aotearoa, New Zealand. I mentioned again Cardinal Madriaga's powerful insights into humility offered to the Vatican's Conference on Responsibility, Sustainable Humanity and Sustainable Nature in May this year. They are worth repeating again today. As the Cardinal says, I think that we have lost our humility. It is not by chance that the word humility should come from the Latin humus, which means earth. When we deified ourselves as owners of the planet and turned our backs on our role as God's stewards on earth. An attitude of humility implies simplicity and gratitude. More often than not, we are more aware of what we lack than of beauty, friendship, the joy of living, and the many other gifts that God has to offer us. Being wise enough to look upon life and the world around us with gratitude is an incentive for living in a state of joyfulness. Only through universal unitedness between men, animals, plants, and things will we be able to push aside the conceit of our age, which has come to think of itself as the despotic ruler of creation, and to turn it into the elder brother of all its fellow creatures. The environment cannot be solely a space for either peace or violent occupation. It must also be the object of great concern, as it is an extension of man himself, who lives on this planet as our hearts live inside our bodies. Today, the reality for our kin in Tuvalu and Tokelau and in other small Pacific Island states is that their lands are now becoming part of the sea we all share. The grave injustice of this encroachment falls, however, on too many deaf ears. As our Tuvalu kin have said, theirs might be the plight of today, but tomorrow it might also be ours. The need to humble ourselves is described in the Bible, 2 Chronicles, chapter 7, verse 14. The verse reads, "And if my people upon whom my name has been pronounced humble themselves and pray and seek my presence and turn from their evil ways, I will hear them from heaven and pardon their sins and revive their land." In humbling ourselves and finding our humility, we can find redemption and save our lands. Let us not lose heart. Let us pray fervently for hope. Christmas is a time for hope. It is a time to remember the simplicity of Christ's birth. In our hope for humility, we remember Cardinal Madriaga's call to look upon life and the world around us with both gratitude and joyfulness. Let us sing the Christmas hymn and note its words. Let us sing in joy, joy in Jesus,
Let us proclaim the wonderful news. Behold the Messiah. It is indeed fitting to be joyful in Jesus. The foundation of Christmas and of our Christian faith is humility and a never-ending hope in God's goodness and grace. Merry Christmas. Et le oli Jesu, oli le Jesu, faileta la fia, e uamawale Messia, et le oli Jesu. Et le oli Jesu, oli le Jesu, faileta la fia, e uamawale Messia, et le oli Jesu. Dawn is